Klengsar Teron ahem alangtuk along hapit a-ingnar jangchok. Asal le hini. Sak rop rop uni. Jao, jao. Ini na ini bon tele tu pulo ko langsung ha. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Hongkram Rongphar Duhuidi arong amekar Klengsar Teron ahem alangtuk along hapit a-ingnar jangchok. Ahok, kesung kachetong nang ke monit monor pupe, marat maring pupe. Kesung ke monit le punon mate marat le punon. Kesung pulo tangte kesung lo. Lapen kesung ke isivet lo. Lasonsi konat pen konat pen lone todap ada porphai kethom ra minute 30 apor malom hapit a-ingnar adilung ingnam pen vangsi Hongkram arongsopi arlo purpon pur ajok edon Klengsar Teron ahemtun atum arnivang kejunver alangtuk along ejon ingnam a-ingnar abang langtuk jangchoklo. Labangso a-ingnar langtuk jangchok pu aputhak rong arat atum arjulongsi puthot Forest Department atum aphan birta palelo. Bonsitame Forest Department atum nangkele keder pen ajok chonghong un-esi rong arat atum si thurpak pen labangso a-ingnar aphan apran kepajok dunji aphan abangphutin sitame klemdun phrolo. Malomso aphi pen Forest Department atum sitame nangledunlo. Bonsitame labangso a-ingnar langtuk arlo jangchok pen hong an kepajokji aphan pura Forest Department ahin pen thangnat klemdundesi langdun phrong puta rong arat atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Aphi ta abangke labangso a-ingnar apran kepajokji aphan Hongkram arong arat atum thurpaksi labangso a-ingnar abang kesung pen jokponsi puthot nampi nandur an thondunsi apran pajokponlo. Lasonsi labangso kesung kepholok a-ingnar aphan kepajokvek abangphu atum lake Sengkan Kro, Rajiv Senar, Longbi Ingleng lapen Joyram Tisso atum aphan sitame chorovek nangji pusi rong arat atum pen chethanpon. Klengsar Teron. Tangte lapuson nanglitum alangtuk along ingnar koson pensi kejang longchoklo? Kejang longchok mane neli ta thekdet lo vanglo. Baji thom ra chitim apor ilo. Patuve. Patuve. Janglo, ma dak langtuk janglo pu nelitum thekle, ma dunia lo. Ma aphi ansi thekthulo. Ante aphi ansi thekthulo. Di. Ahur lapu ma? Ahur. Tangte labangso a-ingnar aphan komat atumsi kepajok-iklo? Pajok la methang local atum lo. Rong asor si thurpak lo. Tangte forest atum aphan nanglitum birta pi ma pipe? Pipe. Pipe. Halo, pipe aphan thekdet le he. Ante forest atum vang ma ladak, department vang, vang. Tangte forest atum pisi dak labangso asai along nangkacherapdun do ma la kepajok aphan? Thangta ave. Nanglang ding tong do ma? Nanglang ding tong lo. Oh. Choklo, non abangke pajok-ik-etlo di. Oh, itu, chor. Oh, neli pada pada arjulonglo dunlo. Ne forest no yo nanglele lang he. Forest atum asai abangke nangdun vang vang helo he. Vang pen nangjat ta nangklemde. Lapu nanglang un phrong amat. Nelitum la inut banghini atumsi klemlo. Lapu pajoklo yatlo nelitum ta rong pinak mati. Kalang lo. Mane mo pine pulote dak ison dak nangchiprang te. Dak lason. Chilot na jan na. Chilot na jan na pu yat le. Lasi itum chepaduk pen pajoklo. Rong arat thurpak si nanglitum labangso ingnar aphan kapajoklo ke. Pajoklo. Te forest department atum ke vang sita ajat asai ta nangklemklelo lapu nang-arjap throk cholo. Bang ko-an bak vang latum? Bang phli bang pho bak do bo. Kevang, kevang. Oh, vang, vang. Amat sitame labangso ingnar aphan pajokji aphan latum jat asai ta nangdeng un-e di. Jat asai ta nangpipe. Nanglitum jat mane alangtum lason le klem nang puta lason ta. Bidi sore ta nangpi un-e. Nangpi un-e. Ajat ta ithe ta nangningje un-e. Nanglangdun lor chok. Nang un-e. Kamatha ason avelo mane to komarli nangtum klemtha nangtum kethek atum pulo, para mane nangpupe lason em. Klemtha pu nangpu nangji mati. Ison bang nangmatha tekang. Bidi sore sitame nangpipe. Bidi sore ta nangpi un-e lo. Amethang sita, amethang atum sitame sai ta nang, jat ta nangklem un-e. Nangklem un-e. Nanglangdun phrong chot lo di. Nanglangdun phrong chot. Tangte non bang labangso ingnar jok-ik-etlo ma? Jok-ik-etlo. Jok-ik-etlo. Non bang ke. Dam-etlo, nampi namdor chedam-etlo di. Chedam-etlo. Rong ta thangthe. Bang. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.